Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, selamat hari Ahad kamarian. Kula-kula seberataan, hari ini luar biasa banar bubuhan pian seberataan batamuan pulang lawan Habar Banua lah. Ini habar nang babahasa Banjar gasan bubuhan pian seberataan nang mahabarakan kaina tuh habar selawas samingguan semalam. Hari ini batamuan lawan ulun Rizky. Seperti biasa, biasanya ulun lawan babinian nang Ajijah lawan Lydia, tapi ini hanyar pulang babiniannya. Lain pulang lah. Lain pulang. Lain Ajijah, lain Lydia. Siapa jar Ki? Ini ada siapa namanya? Ada Aisyah. Aisyah, tapi Aisyahnya kada Kada bacadar. Bacadar, pemirsa lah. Mun nang itu kena di padang pasir. Nah, lain bujur. Pulang, karena kita nih ada di TVRI Kalimantan Selatan. Ujar Rizky tadi, ini kita babahasa Banjar. Bujur. Jangan supan babahasa Banjar. Amunnya misalnya kayak nini kai kita kadidaan lagi, kena mama abah kita kadidaan lagi. Kita-kita nih pang. Bujur. Babahasa Banjar. Bujur banar. Muda jar urang. Kita yang membudayakan bahasa Banjar, jadi bubuhan pian seberataan jangan basupanan bahasa Banjar amun tatamu di mana haja. Nah. Di negara luar, amun tatamu, oh ini kayaknya kula-kula kita jua nih, inggih, muhanya, bujur, muhanya kayak orang-orang Banjar, pandir aja bahasa Banjar. Biasanya ada kila muha-muha Banjar. Bujur. Bisa di dahinya itu tulisan Banjar. Nah, pemirsa, apa namanya, program ini bekerja sama lah lawan Balai Bahasa Provinsi Kalimantan Selatan, Bahasa Kalimantan Wiki, wan Akademi Bangku Panjang Minggu Raya. Bujur banar. Jadi kita nih babahasa Banjar ada jua nang mamadahiakan. Bujur. Atawa jua bubuhan pian nih kan kalau Habar Banua ini ada jua di media sosial kila. Ada di YouTube-nya, ada di TikTok jua. Inggih. Semalam ulun pernah jua tuh melihati ada beberapa komentar-komentar. Inggih. Mamadahiakan ini kosakata Banjar nang hanyar. Bujur. Nah, jadi bubuhan pian bisa jua kena bekomentar di sana, bepadah lawan buhan kita di sini. Bujur. Jadi luas jua kayak itu nah kosakata. Inggih, tambahiakan lah pemirsa lah. Nah, kalau berbicara kosakata bahasa Banjar pastinya banyak lah Aisyah lah. Tapi kalau kita beralih bepandiran masalah wisata di Kalimantan Selatan. Ini banyak jua. Bujur. Kada kalah banyaknya lawan kosakata kita tadi. Nah, pas banar karena habar nang kami sampaiakan ini banyak jua tentang wisata lah. Iya lagi. Ada Danau Seran kaina tuh. Oh, bujur banar. Nah, tapi kita bapandiran gin dulu. Sementara ini bapandiran dulu. Tapi kalau misalnya tadi jar Rizky lo, nih pariwisata kita. Inggih. Kalau Rizky ke mana aja gerang pernah mun di wisata? Ulun dahulu tuh pernah ke pasar, bukan pasar, Pasar Terapung pasti pernah. Pulau Kambang. Nah, Pulau Kambang nang banyak banar wariknya pemirsa ai. Inggih. Banyak wariknya di sana. Pas Rizky ke sana, apa nang kawa dikisahakan niki? Wariknya bejibun di sana. Nah, bujur. Jadi kalau buhan pian ke sana biasanya ada pedatuan tuh lah memadahi kalau anak sudah masuk umur sebulan atau 2 bulan dibawa ke sana sambil membawa intalu, jar sambil mandi di sana. Wah, kayak itu kila. Ada jua di sana, tapi keturunan lah. Tapi amun keturunan di sana. Habis itu amun bubuhan pian berjalanan ke Pulau Kambang sana, misalkan berkacamata, Nah. Kacamatanya diingkuti pisit-pisit. Kalau pina diambil warik. Oh, nah, dikiranya tuh membarinya makan. Bujur. Jadi bilanya ke sana, misalnya handak jua lah membawa makanan nang kawa dimakan oleh warik aja. Inggih. Kalau jadi tas-tas tuh diingkuti pisit-pisit jar kila. Bujur, bujur banar. Ujar kisah aja pang, amunnya ulun, amun ulun ini belum pernah lagi ke Pulau Kambang, kena bawai kila ke Pulau Kambang lah. Habis ini kita bekunjangan sama lah. Bekunjangan ke Pulau Kambang. Nah, tadi Pulau Kambang, kalau Aisyah pang ke mana aja nih? Nah, kita kada usah tapi jauh, kalau Pulau Kambang tuh agak lumayan jauh kila, ke Kelotok jauh. Nah, kita susur sungai aja dulu. Susur sungai. Susur sungai nang di Banjar-Banjar aja sampai ke Pasar Terapung. Nah, Pasar Terapung kita nang ini ki ai bujur-bujur misalnya ada wisatawan dari luar, bule-bule. Nah, ke Banjarmasin ini ke Lok Baintan, ke Pasar Terapung situ. Bujur. Nang pastinya di sasahnya tuh Pasar Terapung lah, Lok Baintan. Bujur banar. Jadi di sana tuh acil-acilnya berjualan di atas jukung ki ai. Kita nukar bertransaksi jar urang tuh di atas jukung itu. Banyak jua di situ tetamu kada nang berjualan aja, kada berjual buah aja, berjual makanan aja, berjual pantun. Berjual pantun. Nah, biasanya ada, ulun tahu banar bila acil pantun tuh ada namanya Acil Ibai. Acil Ibai. Acil Ibai nama sidin, acil pantun. Lantih banar lah pantunnya lah. Bujur banar. Kada kehabisan sidin tuh pantun. Ayo kita rawa dulu lah. Halo Acil Ibai. Halo Acil Ibai, mudahan sidin menonton kita nih lah. Bujur banar. Biasanya kalau di Pasar Terapung tuh ada yang namanya mencucuk wadai itu pakai apa namanya? Jajuluk tuh. Jajuluk, inggih. Iya, jadi nang ditimbai dapat kita ya lo, terus bejulung duitnya kita di situ. Bujur. Nah, itu pemirsa pariwisata nang ada di Kalimantan Selatan. Amun bebuhan pian lah nang belum pernah ke Banjarmasin atau Kalimantan Selatan, kaina bebuhan pian padah aja lawan kami lah. Kita bawai ke Pasar Terapung. Oke aja jua, ayu ja jua. Handak ke Pulau Kambang, ayu jua. Gas tarus pokoknya kita nih lah. Handak keliling Sungai Martapura, ayu jua. Danau Seran kena kita habarakan. Bujur. Asal jangan ke rumah Aisyah aja lah. Nah, itu ngalih kena. Amunnya sudah pas dan sudah setuju hanyar ke rumah. Nah, bujur. Nah, pemirsa, intinya buhan pian jangan ke mana-mana lah, karena kita handak mahabarakan habar nang selawas semingguan semalam nang terjadi di wilayah Kalimantan Selatan. Intinya buhan pian tetap di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula-kula seberataan masih kalawan kami berdua lah. Intinya bubuhan pian tetap di sini haja sambil minum kopi. Ya, bujur. Siapakan dulu. Untuk Bujur. Makanan bikang atau jua bingka, makanan-makanan khas Wadai-wadai Banjar, intinya bubuhan pian lah. Nah, Timbul lapar ulun, Ki. Nah, kita handak mahabarakan habar nang panambayan, pemirsa lah. Ujarnya ada upaya basama lah mensejahterakan buruh. Para buruh tarus manuntut paningkatan kasajahtaraan di sabarataan sektor usaha. Tuntutan ngini disampaiakan di hadapan Forkopimda Kalimantan Selatan. Jadi ibaratnya ini supaya para buruh ini sejahtera lah, Aisyah lah. Sejahtera, ekonominya tuh Bujur. Semakin meningkat jar urang tuh, sugih-sugih berataan. Inggih. Nah, buruh-buruh kita. Nah, kaya apa habarnya, kita umpati lah. Ini sagan pian. Upaya sasain memperkuat posisi buruh tarus dilakuakan dengan maulah kolaborasi nang kuat matan sabarataan unsur pamarintah dengan organisasi buruh. Upaya Polda Kalimantan Selatan dengan melaksanakan May Day di halaman Mapolresta Banjarmasin mendapat apresiasi Wakil Gubernur Kalimantan Selatan Hasnuryadi Sulaiman. Upaya ini dinilai sebagai bantuk perhatian nang baik kalawan bubuhan buruh di Kalimantan Selatan. Diharapakan bubuhan buruh kawa tabantu mahadapi kondisi roda ekonomi nang hancap barubah-rubah saparti wayahini. Samantara ngitu, Ketua DPD KSPSI Kalimantan Selatan, Sadin Sasau mangatakan, pihaknya tatap manyampaiakan barbagai tuntutan supaya nasib buruh sasain babaik, seperti mambarantas korupsi din pamarintahan, mambuka upaya hilirisasi usaha, mambuka labih banyak lagi paluang usaha supaya manyarap tenaga kerja, wan manarapakan hukum nang adil gasan sabarataan pihak. Kagiatan ngini jua manjadi sarana silaturahmi bubuhan buruh wan sabarataan stakeholder pamarintahan. Tagal damikian, sikap bubuhan buruh tatap barjuang maningkatakan kasajahtaraan buruh. Nah, kula-kula seberataan, ujarnya kegiatan ngini jua menjadi sarana silaturahmi bubuhan buruh wan seberataan stakeholder pamarintahan. Tagal, ujarnya, demikian sikap bubuhan buruh tatap berjuang maningkatakan kasajahtaraan buruh. Hidup buruh. Hidup buruh. Makanya, Ki ai, ini kan dilaksanakannya 1 Mei. 1 Mei. Ada jar urang tuh namanya tuh adalah May Day. May Day. Ini harinya tuh hari internasional. Hari internasional, inggih. Buruh kita tuh banyak banar bakumpulan berataan. Ini kan bentuknya silaturahmi jua. Inggih. Jadi ada buruh kita, ada pamarintahan, stakeholder jua di dalam situ. Supaya tadi ekonominya meningkat, sugih-sugih buruh kita berataan. Bujur, supaya sejahtera, tapi supaya sugih jua. Tapi yang paling utama ialah supaya sehat tarus awak. Nah, sehat itu nomor satu. Nomor satu. Nomor duanya sugih. Sugih, tapi tetap lah. Amun buhan pian begaringan, kada kawa lagi begawian. Nah, itu dia. Bujur banar. Inggih. Tapi imbah dari tadi membahas tentang hari buruh, Ki, ini ada jua nih, Ki ai, habar nang meolah kita bahagia. Bujur. Himung banar kita sudah nih sekalselan. Karena kampus kita tercinta, ini kampus Iki, kampus ulun, kampus kita berataan nih ya. Universitas Lambung Mangkurat ini memperoleh hasil reakreditasi dengan predikat unggul. Nah, ini dihadangi berataan lah. Nah, capaian predikat unggul ngini, Ki ai, imbah mahadang salawas 7 bulan. Nggih. Wan jua bausaha memenuhi berbagai persyaratan nang diminta Badan Akreditasi Nasional Perguruan Tinggi, BANPT. Nah, buhan pian kalau sudah tahu ini akreditasinya sudah predikat unggul, siap-siap haja digawi, digawi yang belum tuntung skripsinya digawi lajui supaya tesisnya, bujur. Alasan akreditasinya baluman jua lagi nih. Ini sudah nih. Jadi kada ada lagi alasan bubuhan pian nang menunda-nunda tadi lah. Bujur. Bakal kaya apa nih habarnya? Langsung aja kita habarakan gasan pian berataan. Jajaran Sivitas Akademika Universitas Lambung Mangkurat menyatakan terima kasih kalawan sabarataan pihak nang sudah membantu kelancaran proses reakreditasi ULM nang kini meraih predikat unggul. Imbah bausaha memenuhi berbagai persyaratan nang diminta BANPT, akhirnya predikat unggul diperoleh kembali oleh ULM. Hal ini disampaiakan Wakil Rektor 1 ULM, Iwan Aflani, kalawan wartawan di Banjarmasin. Sementara itu, Wakil Rektor 3, Rusmi Nuryadin, mengatakan, keberhasilan ngini barakat kerjasama seberataan pihak, baik matan kalangan kampus ULM atawa pemerintahan nang bahu-membahu meningkatakan kualitas ULM manjadi unggul. Salah saikung dosen komunikasi FISIP ULM Fahrianur jua menyampaiakan keberhasilan predikat unggul ULM kada talapas peran matan media massa nang membantu pemberitaan positif kiprah ULM. Dengan diraihnya predikat unggul ULM diharapakan sasain meningkatakan pendidikan di ULM gasan masyarakat, khususnya mahasiswa ULM. Nah, nang kayak itu Ki ai. Jadi ini sudah unggul kembali jar urang tuh, reakreditasi kembali unggul untuk predikat ataupun juga akreditasi nih lah dari Universitas Lambung Mangkurat. Ini ada jua. Ini dosen ulun Ki ai yang semalam memadahakan jar Bapak Fahri lah menyampaikan ini predikat unggul ULM ini. Ini perannya luar biasa. Kada peran dari kampusnya aja, dosennya aja, mahasiswanya aja, tapi stakeholder se-Kalimantan Selatan ini bausaha berataan supaya universitas ini kembali lagi akreditasinya unggul. Karena ini kampus tertua di Kalimantan Selatan. Nah, lawan jua ibaratnya mahasiswanya banyak banar. Sebenarnya banyak pang kampus di Kalimantan Selatan nih lah. Tapi ibaratnya karena ULM nih lagi apa? Lagi handak menaikakan akreditasinya supaya predikatnya unggul pulang. Jadi kita support seberataan dan alhamdulillah selawas 7 bulan kah tadi? 7 bulan beusaha bubuhan sidin. Menghadangi kita lah semalam tuh. Nah, ini mungkin jua lah Ki lah ini positifnya supaya ini bisa meningkat. Pendidikan yang ada di Kalimantan Selatan ini juga semakin meningkat. Kita menjadi pintar-pintar berataan. Bujur, supaya habis itu dijagalah, dijaga pulang predikatnya ini supaya tetap unggul bersamaan kita seberataan. Habis itu jua mahasiswanya lakasi lulus hancap-hancap. Lakasi lulus, nah, itu tuh pang yang paling penting. Bujur. Bilanya lambat lulus, akreditasinya pulang kena. Nah, ayo aja kita doakan bersama mudah-mudahan ULM semakin jaya, semakin lancar, tetap mempertahankan predikat unggulnya. Kita balik pulang ke habar nang selanjutnya, pemirsa lah, ujarnya ada ASN pemerintah provinsi menerima SK pengangkatan. Hubnur Kalimantan Selatan Muhidin rasmi melantik wan mengangkat ASN, ujarnya sekaligus menyerahakan SK P3K wan CPNS tahun anggaran 2024 gasan 1.234 ikung ASN. Banyak banar lah. Banyak banar. Ribuan Ki lah berarti lah. Tapi kalau dihitung satu, dua, tiga, empat lah. Bagus gitu lah angkanya. Bujur, inggih. Ujarnya kegiatan nang dilaksanakan di gedung Idham Halid Kamis 24 April semalam menjadi momen baharaga gasan 1.234 ikung pegawai. Ujarnya suasana tangis haru wan bahagia menyambut momentum ngini. Ada misalnya lah kayak sidin tuha banar sudah, hanyar aja diangkat. Bujur. Guru-guru honorer, P3K, akhirnya bisa jua diangkat. Nah, itu kebahagiaan gasan buhan sidin berataan lah. Ayo aja kita umpati habarnya lah. Ini sagan pian. Suasana haru mewarnai kegiatan pengangkatan pegawai P3K wan CPNS tahun 2024 Pemprov Kalimantan Selatan ngini. Imbah malalui parjuangan wan pengalaman begawi salawas beberapa tahun di masing-masing SKPD, akhirnya rasmi menjadi aparatur sipil negara ASN pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan. Imbah pengambilan sumpah wan manarima SK pengangkatan matan Hubnur Kalimantan Selatan, Muhidin. Salah saikung pegawai P3K nang hanyar dilantik, Rini, mengataakan dirinya merasa himung wan bahagia imbah rasmi menjadi P3K pada formasi di Biro Adpim Setdaprov Kalsel. Wan salawas labih 10 tahun menjadi tenaga honorer atawa kontrak di bawah SKPD Dinas Kominfo Provinsi Kalimantan Selatan. Wahini dengan hasil nang dicapainya sebagai ASN P3K pacang manambah samangat hanyar kalawan dirinya saurang wan barsama nang lain gasan tatarusan mangabdi wan bagawi sacara labih baik lagi kainanya. Samantara itu, Kabid Pangadaan Pamarhatian wan Informasi Kapagawaian BKD Pemprov Kalsel, Mas Hudi, manjalasakan, pada momen pengangkatan wan panyarahan SK P3K wan CPNS tahun anggaran 2024 ngini, sabanyak 1.234 ikung rasmi manjadi ASN di pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan ngini, tardiri matan 104 CPNS serta 1.130 P3K nang marupaakan 733 ikung formasi gasan guru, 73 formasi tenaga kesehatan, wan 318 tenaga teknis. Mas Hudi menambahakan, suasana haru wan bahagia dengan diterimanya SK pengangkatan wan palantikan sebagai ASN P3K wan CPNS pemerintah provinsi cagar jadi kenangan tersendiri. Diharapkan dengan perbaikan status pegawai ngini menjadi sumangat hanyar supaya tatarusan mambariakan pengabdian wan palayanan terbaik gasan masyarakat sarta pembangunan dairah Kalimantan Selatan di hadap. Nah, kula-kula seberataan, ujarnya suasana haru wan bahagia. Nah, diterimanya SK pengangkatan wan pelantikan sebagai ASN P3K wan CPNS pemerintah provinsi cagar jadi kanangan tersendiri. Karena tadi, bujur. Batangisan, ada tangis haru di sana. Ada nang lawas banar mahadang, Ki ai. Karena kada gagampangan jar, Ki ai, umpat tes CPNS, P3K lah. Ada nang sudah tiga empat kali umpat, akhirnya di tahun ini diterima. Bujur, ada nang belajar bujur-bujur banar, tapi belum waktunya ya, kada apa jua bahasanya lah. Ada nang belajarnya ibaratnya satumat haja, tapi emang rezekinya sudah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Rezekinya pang di tahun ini ya lo. Ada jua, Ki ai, semalam aku melihat lah di sosial media, di Instagram kaya itu lah. Tapi lain di Banjar pang nih. Ada nang sidin tuh hanyar diangkat tahun ini. Sebulan aja jar sidin mengabdi untuk negara. Sebulannya sidin langsung pensiun. Nah, itu langsung pensiun. Langsung pensiun pulang. Artinya tuh lah sidin tuh mengabdi nih jadi honorer lawas banar sudah. Bujur. Akhirnya sidin kayak kadada jua usia sidin sudah tuha tapi masih semangat. Bujur, tapi ibaratnya lah terasai jua tuh kaya apa jadinya pegawai P3K atau PNS bahasanya kaya itulah. Nah, pemirsa, masih banyak lagi habar nang kami sampaiakan. Ini masih awalan lah, balum satangah lagi lah. Baluman lagi. Masih banyak tadi nang Iki bajanji ada Danau Sera. Nah, bujur. Masih banyak lagi lah. Intinya buhan pian tetap di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Tarima kasih bubuhan pian, kula-kula barataan nih masih lawan kita nih lah. Bujur. Di Habar Banua babahasa Banjar. Bujur. Intinya bubuhan pian bahasa Banjar aja hari ini lah. Apalagi kalau misalkan warga Tanjung, Nah. urang Rantau, urang Martapura, banyak kaya urang Hulu Sungai nang katuju bahasa Banjar, ibaratnya kaganangan, mah kaya inilah bahasa Banjar ujarnya. Bujur banar nih, pang lah kita nih ibarat kata tuh sahibar mahibur hati. Bujur, nah, babahasa inggih. Banjar kita barataan di sini lah. Tadi sedikit masih kita membariakan habar-habar, Ki, lah. Ini kita lanjut lagi, Ki ai. Sabalum ini kalaunya kita melihat lah Banjarmasin ini kan jar urang tuh darurat sampah. Darurat sampah, inggih. Nah, bujur banar ratik lah sebutan kita mun bahasa Banjar kaya itulah. Inggih. Ini sabalum Kota Banjarmasin masuk kategori darurat ratik, ada langkah antisipasi ataupun juga antisipatif kaya itulah, mitigasi sudah digawi badahulu padahal oleh SDN Pengambangan 5 Banjarmasin. Nah, sekolah ngini, Ki ai, sudah maantisipasi nih. Ada jua sudah gerakan pengelolaan ratik wayah dini nang jua mendapat pengakuan secara nasional. Berarti kakanakan-kakanakan ni lah sudah tahunya di mana sampah itu dibuang, sudah ada gerakan-gerakan antisipasi. Bujur, ibaratnya kada program kerja gitulah, ada program kerja dari sekolahannya gasan gerakan pengelolaan ratik tadi. Bujur. Nah, nang kaya apa habar lengkapnya? Ini gasan pian barataan. Parmasalahan ratik wayahini menjadi tantangan di berbagai kota, tamasuk Kota Banjarmasin. Di tangah kekhawatiran sasar maningkatnya volume ratik, bahkan ditatapakannya status darurat ratik, Sekolah Dasar Nagri Pangambangan 5 Banjarmasin sudah menjadi panggarak pengelolaan ratik sajak dini. Dalam beberapa tahun terakhir, sekolah ngini aktif mensosialisasikan gerakan pilah wan olah ratik kalawan siswanya. Kada hanya berhanti pada edukasi, ratik organik wan anorganik diolah menjadi berbagai produk nang bermanfaat, seperti sabun ecoenzyme, pupuk kompos, sampai paving block nang takuat wan ramah lingkungan. Konsistensi wan inovasi ngini nang membawa SDN Pangambangan 5 Banjarmasin berhasil masuk 20 besar penerima penghargaan Adiwiyata Mandiri, sebuah penghargaan nang tertinggi gasan sekolah nang paduli wan berbudaya lingkungan di Indonesia. Sampai ditunjuk wan Kementerian Lingkungan Hidup wan Kehutanan sebagai pilot project sekolah pengelola ratik dalam mendukung program Volunet Sink 2030, program nasional penurunan emisi karbon matan kehutanan wan panggunaan lahan. Langkah baik nang ditanamakan matan halus ternyata membawa dampak nang ganal. SDN Pangambangan 5 Banjarmasin membuktiakan bahwa pengelolaan ratik kada hanya sekadar kewajiban, tapi gerakan perubahan matan sekolah gasan bumi nang lestari. Nah, Ki, kalau misalnya kita nih bapandiran lah masalah ratik nang ini lah. Bujur. Ini ratik nih sabarataan kita nih berpotensi, Ki ai, inggih, mambuang ratik. Nah, tapi tinggal kita aja lagi nih mambuang ratiknya ke mana, bujur, mengelola ratiknya nang kayak apa. Itu nang paling penting. Makanya ujarnya wali kota tuh sudah, apa namanya, memadahakan sebelum dibuang sampah tuh dipilah dahulu. Dipilah di rumah, jar nang kayak itu. Sebelum nanti kenanya nih lah, makanya semalam tuh ada isu lagi lah yang tertumpuk di mana-mana. Inggih. Karena takumpul berataan, Ki ai. Bujur. Makanya kita nih lah nang dari rumah nih pilah-pilah dulu mana nang plastik, plastik, bujur, kumpulakan. Mana nang basah, basah lah. Basah, berataan. Jadi kena pas dibuang tuh nyaman. Bujur. Atau jadi gasan makanan maggot kawa jua. Diolah kompos, pupuk kompos, nah, bujur. Ujarnya langkah nang ini ditanamakan matan halus supaya dampaknya bagus gasan kakanakan di sana. Jadi kena pas inya sudah gonol, sudah patuh inya, bujur, mambuang sampah di mana, inggih, sudah kawa inya meolah-olah ratik itu jadi bagus. Nah, pemirsa, balik pulang kita ke habar nang selanjutnya. Ujarnya ada kasalukutan rumah, dua ikung urang takana luka bakar. Kajadian kasalukutan mamakan rumah di Komplek Berlina Jaya, Kelurahan Loktabat Selatan, Kota Banjarbaru. Kajadian kasalukutan mahabisakan sabuah rumah hangit wan dua ikung urang takana luka bakar. Kita itihi habarnya, ni sagan pian. Kajadian kasalukutan mamakan rumah lagi di Kota Banjarbaru. Kasalukutan nang ngini kajadiannya ada di Komplek Berlina Jaya, Kelurahan Loktabat Selatan, Kota Banjarbaru. Banyaknya bahan nang lakas jadi api di dalam rumah maulah api lakas baganal wan mahangitakan 70% bagian rumah. Bubuhan pemadam kebakaran matan daerah Kota Banjarbaru bahimat mamajahi api lawan manyiramakan banyu ka titik-titik nang dimakan api di dalam rumah. Matan kajadian ngini, dua ikung urang luka takana api, yaitu ampun rumah nang pas garing wan saikung urang bebinian luka takana api nang malaran bangat di bagian tangan, batis wan sabarataan muhanya. Personil UPT Damkar Kota Banjarbaru, Muhammad Fikri Nispuadi, mamadahakan, api mahangitakan bagian dalam bangunan marga banyak barang-barang nang lakas jadi api. Matan proses mamajahi, buhannya ada masalah kukus jabul nang takurung di dalam rumah. Dua ikung korban nang luka takana api langsung dibawa ka rumah sakit nang parak sakira dapat perawatan medis. Matan kajadian ngini, korban dapat karugian kikira 100 juta rupiah. Lain pada itu, asal api nang maulah kasalukutan sampai wayahini masih dalam penyelidikan buhan polisi. Nah, kula-kula seberataan, ujarnya 70% bagian rumah banyak nang hangit lah. Lawan jua ujarnya dua ikung korban nang luka takana api langsung dibawa ke rumah sakit nang parak sakira dapat perawatan medis. Lawan ujarnya jua pemicu kebakarannya nih karena banyak barang-barang nang lakas jadi api. Nah, kayak betul. Plastik. Hancap kayak itu lah. Hancap banar. Hancap api tuh manyambar nang kayak itu nah. Jadi kita nih lah bila di rumah tuh mun kawa Bahati-hati banar. Colokan-colokan listrik. Inggih. Itu dicabuti. Bujur. Apalagi misalnya kita handak keluar rumah, Inggih. Handak bajajalanan, nah jangan kada ingat nang kayak Bujur, dibujurakan dulu lah. Apalagi kalau misalkan malam bubuhan pian mancas HP semalaman. Karena HP itu bisa jua panas lalu meledak lah. Nah, itu nang kada kita handaki ya lo. Bujur. Tapi kita berdoa semoga nih lah akan ada jua lo nang garing jar. Inggih. Imbah ada kejadian ini semoga cepat selesai, cepat sembuh kayak itulah. Inggih, mudah-mudahan jangan sampai kejadian lagi lah kasalukutan. Di mana haja, ibaratnya di Banjarmasin kah, di Banjarbaru atau di kabupaten lainnya, mudah-mudahan jangan sampai terjadi lagi kasalukutan ngini lah pemirsa lah. Iya. Inggih. Nah, kita ke habar nang lain lagi, Ki lah. Inggih, apa itu? Ini ada nih, peringati Hari Bumi, Ki ai. Hari Bumi. Hari Bumi, baratus pecinta alam berkampanye isu lingkungan di Bundaran Simpang Ampat Banjarbaru. Banjarbaru pulang lah. Banjarbaru pulang nih lah. Nah, bubuhan nang aksi ini handak meningkatakan kesadaran masyarakat tentang pentingnya menjaga lingkungan. Nah. Jadi kada cuma aksi aja nih kena lah, aksi di bundaran yang itu aja, tapi bubuhan kita nih jua tegarak. Bujur, ini pas banar menjaga bumi kita. Inggih, pas banar berkaitan lawan sampah tadi lah, menjaga lingkungan. Nah, nah, kayak apa habarnya? Kita habarakan gasan pian barataan. Dalam rangka memperingati Hari Bumi, baratus pacinta alam matan berbagai komunitas di Banjarbaru maulah aksi kampanye paduli lingkungan. Pasarta aksi membentangkan sapanduk panjang mangelilingi Bundaran Simpang Ampat Banjarbaru dengan pasan pelestarian alam wan isu-isu lingkungan nang menjadi perhatian. Aksi ngini diawali dengan orasi singkat tentang pentingnya menjaga bumi matan ancaman kerusakan lingkungan. Deputi Walhi Kalimantan Selatan, Rudi Pahrianur, mengatakan, dalam aksi ngini pihaknya manyuruti sejumlah isu lingkungan, matan permasalahan ratik nang terjadi di Kota Banjarmasin sampai rencana pembangunan Taman Nasional di Kalimantan Selatan. Pasarta aksi meminta pemerintah supaya umpat dalam berbagai penanganan lingkungan di Kalimantan Selatan. Para peserta berharap momentum Hari Bumi ngini kawa meningkatakan kesadaran kolektif gasan menjaga bumi gasan masa depan nang labih baik. Selain baorasi wan mambantangkan spanduk, bubuhan peserta aksi jua melakukan long march wan mimbar bebas. Nah, nang itu tadi Ki ai habarnya. Jadi kaya nang kaya kita nih lah generasi-generasi muda. Ini penting banar tahu kaya itu nah lah, kita cinta alam. Bujur. Nah, kalau jar Walhi jua Ki ai tadi memadahakan jarnya lah. Ini di dalam aksi nang ini nih pihaknya menyoroti jua sejumlah isu lingkungan. Inggih. Matan ratik ada di sana lah, terjadi di Kota Banjarmasin kan semalam tuh darurat ratik ja Banjarmasin kaya itu lah. Sampai jua ada rancana pembangunan Taman Nasional di Kalimantan Selatan. Semoga ai lah, mudahan kita berdoa berataan lah Taman Nasional ini bujuran ada kena di Kalimantan. Bujur, lawan ibaratnya mun sudah ada pembangunan atau ada perbaikan tuh dijaga bujur-bujur pemirsa lah, bubuhan pian. Siapa nang menjaga? Bubuhan kita nih. Bubuhan kita seberataan, jangan ibaratnya dirusaki atau dicucuntani. Nah, bujur. Jangan tapi becucuntan, Ki ai. Bahaya banar. Inggih, mudah-mudahan lancar aja lah aksinya. Dan mudah-mudahan kita seberataan bagandeng bersamaan, baimbai bersamaan. Bujur, baimbai bersamaan gasan membungasi Kalimantan Selatan. Nah, kita balik pulang ke habar nang selanjutnya. Nah, ini rami banar habarnya nih. Napa, Ki? Ada pemilihan Nanang Galuh Banjar Kota Banjarmasin 2025 semalam, bujur. Bungas-bungas wan apa ibaratnya kalau lakian tuh apa? Gagah-gagah. Gagah-gagah, bungas-bungas, gagah-gagah, bujur. Habis itu jua banyak banar bakat-bakat yang ditampilakan. Ada nang menari. Ada nang menari lah. Ada nang menyanyi. Menyanyi. Ada nang madihin. Bapandung ada jua. Nah, pokoknya semuaan. Amun bubuhan kita nih kawa kah, Ki, umpat? Nah, kawa ai umpat kawa, tapi kita sudah ketuhaan pemirsa ai. Kita umpat menonton aja, lawan mensupport aja lah. Support aja nah, semangat. Nah, bujur. Inggih, tapi ini sudah apa? Tapi ini sudah terpilih pang siapa yang jadi Nanang, siapa yang jadi Galuh. Tapi kita habarakan dulu lah tentang suasana pemilihannya. Suasana semarak wan sumangat mewarnai malam puncak pamilihan Nanang Galuh Banjar Kota Banjarmasin tahun 2025. Pasangan Riyad wan Nur Kemala Hayati ditatapakan sebagai pamanang. Imbah nitu melalui rangkaian seleksi nang ketat wan memukau dewan juri. Nah, kada gagampangan. Bujur. Umpat Nanang Galuh ini kada cuman dari muhanya aja bungas, langkar bungas jar, tapi attitude-nya jar urang tuh nang kaya apa inya membawa awaknya tuh. Inggih, harus pintar jua, harus paham lawan budaya Banjar, harus ibaratnya jadi garda terdepan. Kalau misalkan ada urang lain Banjar betakun lah, apa aja wisata di Banjarmasin, buhan pian harus kawa menjawab. Budaya-budayanya nang apa aja jua aja. Nang pasti adalah inya pasti berbahasa Banjar. Inggih. Nah, ayo ja lah kita umpati habarnya. Ni sagan pian. Mausung tema Babarakat Budaya, Bajaya Wisata, Baimbai Sajahtara. Dalam puncak pamilihan Nanang Galuh Banjar Kota Banjarmasin tahun 2025, kada sakadar ajang pancarian duta budaya wan pariwisata, tatapi jua ajang gasan manamuakan generasi muda berbakat nang siap berkontribusi memajukan kota. Pada sesi tanya jawab terakhir, para finalis berhasil memukau dewan juri wan pangatahuan budaya, pariwisata, kemampuan komunikasi, wan komitmen gasan membangun Banjarmasin menjadi labih baik. Pasangan Riyad wan Nur Kemala Hayati ditetapakan sebagai pamanang imbah manunjukakan visi wan pamahaman kuat tantang isu-isu nang panting, termasuk upaya malastariakan budaya, mempromosiakan pariwisata, wan manyalarasakan masalah lingkungan nang sasain mandasak di Kota Banjarmasin. Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin bapasan, pantingnya peran Nanang Galuh tapilih nang kada hanya sabagai ikon pariwisata budaya, tetapi jua sabagai mitra strategis pemerintah dalam maatasi berbagai persoalan nang salah satunya masalah darurat ratik. Pasangan Riyad wan Aya mengaku siap bersinergi dengan pemerintah, kada hanya mempromosiakan pariwisata budaya, tagal jua umpat berinovasi dan solusi kreatif melalui digitalisasi gasan maatasi permasalahan lingkungan nang sayiin panting. Riyad wan Aya kada hanya jadi wajah budaya Kota Banjarmasin, tagal jua menjadi agen perubahan menuju Kota Banjarmasin barasih, kreatif, wan berdaya. Nah, pemirsa, rami banar kalo pemilihan Nanang Galuhnya, luar biasa grand finalnya lah, tapilih sudah pasangan Riyad lawan Aya. Ujarnya inya handak bersinergi banar lawan pemerintah, lawan Kota Banjarmasin, lawan Kalimantan Selatan. Bungas-bungas banar tadi, Ki ai. Bujur. Anu, model kayak iri jua tuh, nah, kawa kah jua badiri di higa-higa bubuhan Nanang Galuh nitu lah. Lawan ibaratnya Nanang Galuh ini tinggi-tinggi urangnya lah. Tinggi-tinggi urangnya, bungas-bungas, langkar-langkar, maka kayak kalem-kalem tuh nah, Ki ai. Nah, amun kita badiri kayaknya tabanting pang. Nah, jadi makanya kita ini mahabarakan aja. Bujur, ujarnya kada hanya mempromosikan pariwisata budaya, tagal jua umpat bainovasi lawan solusi kreatif melalui digitalisasi gasan maatasi permasalahan lingkungan nang sasain panting. Nah, pas banar nih. Pas banar, Gen Z, Gen Z. Bujur. Ini kan parak banar kaytu lah lawan digitalisasi. Nang tahu banar nang kaya apa mengikuti HP kita nih nah dijadiakan apa supaya ini bermanfaat. Nah, itu dia. Ibaratnya, mempromosikan tadi lah. Ibaratnya kolaborasi antara nang tuha lawan nang anum lah. Nah, bujur banar. Kaya apa lagi? Inilah, imbah ini Ki ai, tadi kan sudah nih tentang Nanang Galuh, sudah wisata, kena kita habarakan jua Ki ai, tapi setelah yang satu ini. Jadi tetaplah bersama dengan kita Ki lah di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kita masih di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan lah, Ki lah. Nggih. Tadi kita sudah mahabarakan lumayan banyak. Bujur. Sudah lah kita. Satangah sudah lah. Satangah sudah ada, kayak itulah. Tapi Ki ai, hari ini nah lah, aku batakun lawan ikam, ikam takutan lah Ki lawan jarum? Awalnya takutan lawan jarum ulun, tapi karena ulun ni panggaringan rancak mewaniakan diri nah supaya rancak disuntik berarti, Ki lah. Ibaratnya supaya ulun sehat. Nah, supaya sehat. Ini supaya sehat jua Ki ai, mendonor darah Ki ai. Donor darah, ulun rancak banget donor darah. Ibaratnya ulun belangganan donor darah tuh. Oh, ada langganannya lah. Nah, ikam harus belangganan jua Ki ai. Bakartu donor darah. Lawan acara nang satu ini Ki ai. Oh, inggih. Nah, ada Ki ai. Dari Bank Kalsel ini maramiakan lah, maramiakan hari jadi ke-61 lawan babagi kebaikan melalui donor darah Ki ai. Wan mamariksakan kesehatan gratis. Gratis lah, inggih. Jadi acara ngini lah disambut banar nih ulih bubuhan karyawan, nasabahnya jua, mitranya jua, sampai masyarakat umum. Jangan-jangan Iki semalam umpat jua donor darah di sini nih. Balum umpat pang lagi ulun. Balum umpat kan, nah. Kali ini apa, ibaratnya tatunda dulu donor darah. Tatunda dulu nang tahun. Kaina dulu lah. Kaina lah, jangan kada ingat nah, nang kaya apa habarnya nih, gasan bubuhan pian barataan. Takait lawan acara HUT Bank Kalsel ka-61, aksi sosial donor darah diadaakan lagi. Kada sama lawan tahun tadahulu, tahun ngini kada mendonorakan darah haja. Peserta jua kawa bapariksa mata jua bapariksa kesehatan gratis, mulai bapariksa tensi darah, gula darah, sampai kolesterol. Diadakan di kantor pusat Bank Kalsel Banjarmasin, acara ngini dibuka gasan umum, lalu nasabah, karyawan, mitra, sampai masyarakat kawa umpat jua. Pahadangan rahat aksi sosial ngini, Bank Kalsel mahandaki 400 kantong darah. Satitik darah nang didonorakan kawa jadi harapan gasan banyak nyawa. Acara ngini jadi usaha Bank Kalsel nang kada mambari pelayanan keuangan ke masyarakat haja, tagal jua usaha nyata nang ada pangaruh langsung. Nah, nang kaya itu tadi Ki ai habarnya lah. Jadi mendonor darah, kada mendonor darah aja Ki ai. Inggih. Ada jua cek pemeriksaan kesehatan. Inggih. Ada cek gula jua. Inggih. Tadi lah bubuhan yang ada di sana tuh kada karyawan aja, gasan umum jua Ki ai. Jadi memeriksa tensi darah, gula darah, kolesterol jua. Bujur. Tapi lah munnya kita nih lah bapandiran donor darah, donor darah nih Ki ai, setitik darah kita tuh Ki ai yang kita donorakan nih kawa bisa jadi harapan lah. Harapan gasan urang-urang nang memerlukan tuh. Bujur. Banyak urang-urang di rumah sakit nang kaya itu nah Ki lah. Perlu banar darah kita nih. Bujur, tapi jua buhan pian handak donor darah diusahakan buhan pian sehat dulu awak. Sehat, bujur. Bujur. Darahnya tuh dijaga jua. Karena ulun pernah ibaratnya darahnya tuh kada kawa terpakai, karena darahnya apa namanya lah, ulun pas mendonor tuh lagi kada sehat. Lagi kada sehat, makan ikam pinanya nih kada tapi baik lah. Harus banyak minum banyu putih, Banyu putih, supaya pas darahnya keluar tuh nyaman. Luar biasa. Ini Bujur. Pendonor setia Ki lah. Inggih, insya Allah lah pemirsa lah. Nah, baalih pulang kita ke habar nang selanjutnya. Ujarnya ini ada paninggalan Datu Kalampayan. Paninggalan Syekh Arsyad Al-Banjari, warisan ilmu matan kitab Sabilal Muhtadin, sampai mushaf Al-Quran, banyak tulisan Syekh Arsad Al-Banjari nang jadi bahan sumber mahasiswa lawan masyarakat di Asia Tenggara sampai jua di Mesir. Nah, luar biasa peninggalan, bujur, sejarah inilah. Nang kaya apa habarnya lah, langsung kita umpati, ini gasan pian. Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, ulama ganal matan Kalimantan Selatan, maninggalakan macam-macam warisan ilmu nang masih dipakai banar ulih umat Islam sampai wayahini. Sauting paninggalan sidin nang paling ganal yaitu kitab Sabilal Muhtadin, karangan nang ganal di bidang fikih nang jadi ikutan bubuhan masyarakat sampai mahasiswa muslim di Asia Tenggara. Kitab Sabilal Muhtadin yaitu kitab nang isinya hukum-hukum Islam menurut mazhab Syafi'i. Kitab ngini banyak dipakai di pesantren wan masjid-masjid di Asia Tenggara sampai Mesir. Kitab ngini jadi bukti kaya apa ganalnya tingkat Syekh Arsyad dalam menyampaiakan Islam di Asia Tenggara, khususnya di Indonesia. Lain pada kitab Sabilal Muhtadin, paninggalan baharaga nang lainnya yaitu Mushaf Al-Quran tulisan tangan Syekh Arsyad Al-Banjari. Mushaf ngini jadi saksi kaya apa tingginya cinta sidin lawan Al-Quran wan usaha sidin menjaga sakira tatap asli. Mushaf ngini wayahini disimpan wan dianggap sauting paninggalan nang ada sajarahnya jua dijaga ulih katurunan sidin di Kalimantan Selatan. Pamarintah wan masyarakat Kalimantan Selatan jua tarus bausaha manjaga paninggalan Syekh Arsyad Al-Banjari. Beberapa usaha nang kaya digitalisasi kitab Sabilal Muhtadin sampai seminar ilmiah rancak diadaakan gasan maingat jasa ganal ulama nang banyak urang tahu datu kalampaian ngini. Warisan intelektual Syekh Arsyad Al-Banjari jadi bukti kalu ilmu Islam di Kalimantan Selatan sudah tumbuh matan lawas wan tarus diwarisakan matan generasi ka generasi. Sapanjang sidin hidup, sidin kada malajari ilmu agama haja, tagal jua mambangun peradaban Islam nang kuat di Kalimantan wan nang ada di daerah. Nah, kula-kula seberataan, ujarnya pamarintah wan masyarakat Kalimantan Selatan jua tarus bausaha manjaga paninggalan Syekh Arsyad Al-Banjari ngini. Beberapa usaha nang kaya digitalisasi kitab Sabilal Muhtadin sampai seminar ilmiah rancak diadaakan gasan maingat jasa ganal ulama nang banyak urang tahu datu kalampaian ngini nang ada di Kalimantan Selatan. Luar biasa lah. Kalampaian kita ini, Ci ai, ini kada urang kita aja nang tahu, urang-urang nang di luar-luar kota banyak jua nang tahu. Ini jua datangan rancak ke sini, Ci ai. Bujur, bila ada haul lah. Handak tahu jua nang kaya apa gerang datu kalampaian kita ini. Inggih. Nah, baalih pulang lah, pemirsa lah. Baalih pulang ini tadi, ini sajarah kita, Ki lah, datu kalampaian. Nah, wahini nih, kita ada habar, Ki ai. Habar gasan pariwisata nang kita janjiakan tadi, Ki. Nah, bujur. Kaya apa kalau kita ke pantai, Ki? Nah, ke pantai. Habis ini kita bejalanan. Habis ini kita. Tapi harinya panas, pemirsa. Kena aja gin dulu lah. Kita baik mahabarakan habarnya aja dulu. Mahabarakan dulu kita nih lah. Nih kita jauh-jauh, Ki ai, tulak ke Tanah Bumbu. Inggih. Nah, banyak urang tahu nah, Kabupaten Tanah Bumbu ini kan baisi banyak tujuan alam, nang kaya pantai wisata ataupun juga pantai-pantai nang ada di sana. Inggih. Nang kaya Pantai Camara Indah, Pulau Salak, wan jua Pantai Rindu Alam Desa Betung. Nah, kedua pantai ngini ada mahiripnya, Ki ai, wan jua jauh nang babarapa kilometer haja. Tagal secara administratif desanya ni balainan. Oh, balainan. Mirip tapi balainan lah. Nah, kaya apa habarnya gasan pian berataan. Pantai Cemara Indah nang ada di Disa Pulau, Kecamatan Kusan Hilir, Kabupaten Tanah Bumbu, matan pusat kota Batulicin, perlu melalui darat kurang lebih 40 manit. Dairah wisata ngini nyaman banar dijangkau marga pas ada di higa Jalan Ahmad Yani atawa Jalan Poros Nasional di desa daerah situ. Haraga masuknya malaran murah wan cukup mangaluarakan 5.000 gasan orang tuha wan gratis gasan kakanakan nang datangan. Tujuan wisata ngini beisi pantai nang bagus wan batu-batu nang basusun, maulah wadah ngini jadi unik. Ada dua ayunan nang diulah matan beton nang badiri kuat di pinggir pantai gasan wadah nang maulah kapingin gasan befotoan. Pantai Cemara Indah jua taduh marga banyak puhun cemara laut tumbuh kuat wan subur nang bajijir sampai maulah naung di daerah pantai. Dinding beton nang menjaga pantai jua dipasang di pantai ngini, jadi lebih aman rahat datang lawan keluarga wan kakanakan. Pasir pantainya jua kalihatan barasih wan ombaknya kada ganal. Jadi, malaran aman gasan urang nang handak bemandian atawa bemainan banyu. Fasilitasnya jua sudah ada nang kaya ampat buah gazebo gasan urang nang handak basantai malihati bagusnya pantai. Lain pada nitu jua, ada cottage gasan urang nang handak bamalam wan keluarga nang haraga sewanya malaran murah. Bubuhan nang menjaga jua menyewaakan hammocks, kursi wan meja lipat gasan fasilitas santai urang nang datangan. Lain pada Pantai Cemara Indah, hawa sigar wan taduh jua ditawarakan wadah wisata Rindu Alam di Desa Betung, Kecamatan Kusan Hilir, nang jaraknya beberapa kilometer matan Pantai Cemara Indah. Nang talain di Pantai Rindu Alam, areanya labih luas, lalu fasilitas nang tasadia jua sudah lengkap. Tarif masuk ka pantai ngini jua masih tajangkau, yaitu Rp9.000 saikung urang. Jalan manuju pantai jua parak matan Jalan Poros Nasional Trans Kalimantan, jadi kada ngalih manjangkaunya. Gasan Pantai Rindu Alam ngini, Pemerintah Kabupaten Tanah Bumbu tarus balakas progres pembangunan penambahan sarana wan infrastruktur gasan membari kenyamanan lawan urang nang handak datangan. Nah, pas banar, Ki ai, di bulan Mei ini, Ki ai. Bujur. Banyak kena tanggal habang. Tanggal habangnya. Nah, pas banar lah beliburan buhan pian seberataan. Beliburan. Kita tulakan ke Kotabaru tadi. Nah. Kena kita melihat di pantai-pantai nang ada di sana. Apalagi, Ki ai, nang di sana tuh lah. Inggih. Fasilitasnya nih, Ki ai, sudah ada jua. Ada nang kaya empat buah gazebo gasan urang nang handak basantai-santai. Bujur. Balalihat bagusnya pantai, kawa bararabahan sedikit-sedikit. Nah, bujur. Nah, kawa jua di sana. Tapi tulakan kah kita? Kena tulakan kita lah. Imbah ini. Imbah ini. Masih banyak lagi habar kita handak habarakan biasanya pemirsa nih. Bujur. Intinya buhan pian lah, dijaga banar pantainya tadi lah. Bujur. Aisyah lah, kalau misalkan ke pantai itu buang sampah jangan sembarangan. Habis itu ujarnya gazebonya dijaga jua. Dijaga jua. Bujur. Supaya ini lawas. Bujur. Lawas pantainya jua, supaya urang-urang nang balum tahu nih bisa ke sanaan. Bujur. Nah, pemirsa, masih banyak lagi habar nang kami sampaiakan. Handak mahabarakan dulu sabuting lah. Nah, ujarnya ada wisata mangrove Kersik Putih tujuan hanyar di Batulicin. Tapi kaina dulu, tapi kaina dulu habar yang kita sampaiakan. Buhan pian jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Tarima kasih kula-kula barataan masih lawan kita di Habar Banua TVRI Kalimantan Selatan. Ini babahasa Banjar, full barataan babahasa Banjar. Inggih, bahasa Banjar. Nah, mun tasalah-salah lah bahasa Banjarnya, kita belajar bersamaan. Kalau wae kena bahasa Banjarnya ada bahasa Indonesianya, lain bahasa Banjar bujur, tapi kita belajar sama-sama lah. Belajar sama. Nya soalnya beda, Aisyah ai, bahasa Banjar Pahuluan, bahasa Banjar Kuala tuh beda. Iya, lain, kada sama, pemirsa lah. Jadi misalnya ada bubuhan pian nang Kalua, komen aja di komentar, di komentar TikTok, Bujur. YouTube, nang kaya apa bahasanya, kaya itu lah. Intinya buhan pian jangan sarik lawan kami lah. Intinya kalau buhan pian sarik lawan kami, kami kadada lagi karena ngalih buhan pian menonton Habar Banua. Manangis am kita. Tapi Ki, ini kan tadi kita sudah bapadah, Ki lah, banyak jar habar-habar nang akan kita habarakan. Ki Iki tadi bajanji handak membawai kita ke Batulicin. Nah, ini sama aja kaya lawan Aisyah tadi, Tanah Bumbu jua. Ujarnya ada wisata mangrove Kersik Putih tujuan hanyar di Batulicin. Wisata mangrove di Kersik Putih, Kecamatan Batulicin, Kabupaten Tanah Bumbu, Kalimantan Selatan, jadi tujuan hanyar nang maulah wisatawan handak badatangan. Nah, lokasi ngini manawarakan kaadaan alam nang bagus banar wan fasilitas nang baik gasan basantai. Ini bakaitan lawan fasilitas, buhan pian harus bujur-bujur menjaga tu pang fasilitasnya supaya, apa namanya, pengunjung nang datang ke sana tuh nyaman menikmati, selain menikmati pantai, kawa jua duduk santai lawan keluarga, lawan pacar jua boleh. Lawan pacar, amun ada pacarnya, Ki lah. Nah, amun ada. Ini wisata mangrove, Ki lah. Nang kaya apa gerang wisatanya niki? Kita langsung aja gin, Ki lah. Nih habarnya gasan pian. Wisata mangrove di Kersik Putih, Kecamatan Batulicin, Kabupaten Tanah Bumbu ngini langkap lawan fasilitas pondopo nang nyaman wan jumbatan titian nang maulah urang nang datang kawa marasaakan pemandangan nang ada. Urang nang datangan jua kawa marasaakan kaadaan banyu laut nang tanang wan pamandangan bukit-bukit nang ada di subarang laut. Lain pada nitu, wisata mangrove Kersik Putih jua manawarakan bagusnya alam nang unik, nang hutan mangrovenya labat. Di wadah wisata ngini, urang nang datang jua kawa handak balilihat, nang kaya bajalan-jalan di jumbatan, maunjun, atawa duduk basantai di pondopo. Saikung urang nang datang nang kaya Diani mangaku sanang wan kaadaan di daerah ngini, marga kaadaan nang taduh banar wan nyaman, apalagi ujar buhannya, wisata ngini jua ada pendopo nang kawa dipakai gasan basantai-santai, apalagi rahat kamarian. Adanya wisata mangrove Kersik Putih diharapakan kawa manambah urang nang datang ka Batulicin wan ada imbas positif gasan urang nang datang. Gasan bubuhan pian nang handak merasai keadaan alam nang bagus wan jua tanang, wisata mangrove Kersik Putih yaitu tujuan nang wajib pian datangi. Nah, pemirsa, ujarnya adanya wisata mangrove ini supaya kawa urang tuh datangan ke sini lah, membawai urang banyak-banyak datang bejalanan ke sana. Bujur banar. Jadi urang tuh tahu Batulicin tuh nang kaya apa gerang. Bujur, ibaratnya, apalagi Kalimantan Selatan ini banyak banar wisata-wisata lah. Kalau bubuhan pian ketuju pantai, ayo ja ke pantaian. Kalau bubuhan pian ketuju gunung, lakasi naik gunung jua. Bujur banar. Lawan jua kaya bilanya lah, di situ tuh hidup kaya wisatanya tuh ekonomi masyarakat yang ada di higa-higanya itu lah hidup jua. Jadi roda perekonomian tuh berputar. Berputar, sama-sama mensupport seberataan lah ibaratnya. Banar. Nah, kini nih kabar nang selanjutnya lah. Nah, Ki lah. Ini marasai parayaan akhir minggu, Ki lah. Ini di Danau Seran, Ki ai. Kalau tadi jar Iki lo ada pantai-pantai. Nah, kita nih ke danau lah. Taparak-parak sedikit lah. Danau Seran. Danau Seran. Danau ini bakas tambang intan yang bagus alamnya dan juga alami di sana, Ki lah. Jadi Danau Seran ini ngarannya, bujur jar Iki, keadaannya ini bagus. Danau nang banyunya jaranih lawan macam-macam uaran nang ada di sana. Bujur, pas banar bila kita perayaan lah atau liburan sekolah, habis tu tanggal habang, bubuhan pian nang begawi behimat di kantor uyuh, kawa buhan pian ke danau dulu lah. Danau. Bujur. Bawaan keluarga, anak-anak bawa berataan. Tapi dijaga bujur-bujur anak-anaknya lah supaya kada tecabur di danau ngintu. Bujur banar. Nang kaya apa habarnya? Ini dia gasan bubuhan pian berataan. Gasan nang katuju bajalanan di alam, Danau Seran di Kelurahan Palam, Kota Banjarbaru, kawa jadi pilihan nang maulah urang handak datang marasai parayaan imbah Hari Raya Idul Fitri 1446 Hijriah. Danau nang dahulunya wadah bakas tambang intan ngini, wayahini baubah jadi wadah wisata nang manyadiakan bagusnya banyu nang jaranih jua macam-macam wadah hiburan. Danau Seran banyunya bawarna biru kahijauan nang bujur jaranih, maulah suasana tanang wan nyaman gasan urang nang datang. Bagusnya alam nang ada di parak danau magin maulah bagus kaadaan alam wan jadi wadah nang pas gasan santai atawa bafoto. Lain pada malihati kaadaan alamnya, urang nang datangan kawa jua mancubai macam-macam fasilitas nang ada, nang kaya kapal itik, kano, wan rakit tradisional. Gasan nang katuju bakunyung atawa handak bamain banyu, Danau Seran manyadiaakan pangalaman nang maulah sigar. Urang nang datangan jua kawa basantai di gazebo-gazebo nang ada di parak danau sambil marasai macam-macam makanan nang ada di parak danau. Fasilitas nang malaran langkap maulah daerah ngini magin nyaman gasan wisatawan nang datang lawan kaluarga atawa kakawanan. Saikung urang nang datang matan Kalimantan Barat, Hairul Bahri Tambunan mangaku, hanyar pamulaan ngini datang ka daerah ngini marasa takjub lawan bagusnya nang talihat di Danau Seran ngini. Urang nang lainnya, Syahrani datang mamakai tiga buah mutur, rombongan matan Desa Sungkai, Kabupaten Banjar. Lawan rombongan inya, handak marasai macam-macam nang ada di daerah danau ngini. Sabalum bubuhan wisatawan mancubai macam-macam nang tasadia, wisatawan harus manyubarang wan mambayar jasa 10.000 rupiah. Gasan nang badiam di parak Banjarmasin atawa Banjarbaru, Danau Seran jadi pilihan nang pas gasan menghabisakan waktu lawan keluarga atawa kawan imbah hari raya atawa akhir minggu. Jalan nang nyaman, bagusnya alam sampai fasilitas nang langkap, maulah daerah ngini kada gasan tujuan rekreasi haja, tagal jua wadah gasan maulah kenangan baik lawan urang-urang nang parak lawan kita. Nah, Ki, nang kaya apa, Ki? Handaklah jua ke Danau Seran. Handak jua Danau Seran. Karena, Ki ai, kalau Danau Seran ini kan banyu, Ki ai. Bujur. Tenang kita melihatnya di sana. Tenang airnya. Habis itu jua, Ki ai, wahini lah. Dahulu mungkin belum ada. Wahini sudah ada, Ki ai, fasilitas yang lain-lain. Apa tuh? Ada kapal itik ada. Kapal itik. Kano di sana jua ada. Kano jua ada lah. Wan jua ada rakit tradisional. Rakit tradisional. Nah, bubuhan pian gampang banar nih handak behibur diri lah, menghibur hati nang ibaratnya sudah gundah gulana. Aduh. Nah. Uyuh banar sudah jar begawi jar. Uyuh banar behimat-himat begawi. Santai-santai pulang. Santai-santai di gazebo-nya di sana jua ada. Bujur. Tapi kalau misalkan sorangan aja tulak kada rami jua pang. Ibaratnya tulak sorangan naik apa yang kapal itik tuh, tinjak-tinjak sorangan timbul hayal, hayal lah inggih. Nah, pemirsa, kita balik pulang ke habar nang selanjutnya. Ujarnya ngini bermula matan hobi. Nah, ibaratnya kita hobi bepandir dapat duit. Nah, kalau ngini ibaratnya ujarnya bermula matan hobi mahasilakan duit matan bakabun sumangka. Oh, kabun sumangka. Sumangka. Nah, bermula matan hobi makan sumangka ujarnya saikung anggota Bhayangkara di Kepolisian Sektor Batulicin pulang. Polres Tanah Bumbu ngini kawa kulihan duit matan bisnis bakabun sumangka memakai sistem tumpang sari. Nah, mahabisakan waktu lapang ujarnya inya kawa menambah penghasilan sampai miliaran rupiah satiap kali panen. Nah, luar biasa. Nah, bujur. Mulai inya ketuju memakannya lah. Mun kita berarti bilanya kita ketuju durian, kawa lah kita bakabun durian jua lah. Bujur, kayaknya takut mah mun durian. Busia kana gugur ke kepala. Nah, itu bahaya banar. Dulu, Ki ai. Tapi kalau unu kada tahu lah sistem tumpang sari ini kayak apa. Mungkin bubuhan pian ada nang tahu, ada nang kada tahu. Ayo ja kita umpati bersamaan lah. Ini habarnya sagan pian. Aiptu Herdi Catur, Kanit Reskrim Polsek Batulicin Tanah Bumbu ngini selawas 3 tahunan ngini tugul menjalanakan usaha sampingan bakabun sumangka. Warga Pelajau, Kecamatan Simpang Empat ngini memulai bisnisnya matan hobi makan sumangka, lalu marintis lahan tumpang sari bakabun bamacam-macam sumangka. Matan sumangka kuning, sumangka nang kada babiji, wan nang lainnya di daerah kabun kelapa sawit ampun kawannya. Yaitu di daerah Desa Gunung Besar, Kecamatan Simpang Empat, di lahan nang luasnya 7,5 hektar. Rahat panen, milian rupiah duit datang ka kantongnya. Kaya apa kada, dalam sahektar dapat kulihan 18 sampai 20 ton labih. Kulihan panen ditukari langsung haraga 8.000 rupiah sakilunya ulih bubuhan tengkulak di kabun. Bubuhannya datang matan Barabai, Hulu Sungai Tengah, Pelaihari, Tanah Laut, sampai matan kota Samarinda, Kalimantan Timur. Polisi nang sudah mengabdi selawas 22 tahun ngini mengaku memakai tujuh ikung patani gasan mandangani inya maurusi kabun sumangka. Inya jua rajin maawaki usaha sampingan nang mauntungakan banar di daerah Bumi Bersujud. Harapan kainanya kawa manjaga bisnis sumangka ngini wan kawa mambari sumangat lawan bubuhan generasi nang masih anum sakira hakun malirik profesi batani marga duitnya babarakat wan batuah. Nah, kula-kula seberataan, rami banar kalau urang bausaha batanam sumangka, bakabun sumangka, ujarnya ini kawa jua gasan memotivasi kakanakan nang anum, Gen Z, Gen Z bahasanya lah, supaya Sidin ini bujur, polisi jua, tapi sidin kada supan bakabun, ibaratnya supaya kada gengsi bubuhan pian seberataan nih, nang ibaratnya kakanakan wayah inilah koler banar balicak, koler bakacal, tangan nang rigat-rigat. Tapi kalau misalkan bubuhan pian melihat sidin nih kawa jadi motivasi supaya bujur, supaya hakun melirik profesi ngini nah. Nah, bujur banar. Karena duitnya miliaran. Miliaran penghasilannya. Bubuhan kita nih miliarannya hakun, bakacak tanahnya kada hakun. Bujur. Nah, pemirsa lah, bubuhan pian jangan ke mana-mana, masih kelawan kami aja di sini lah. Intinya bubuhan pian tetap di Habar Banua, TVRI Kalimantan Selatan. Jangan supan babahasa Banjar. Tarima kasih kula-kula barataan, bubuhan pian masih lawan kita di sini lah di Habar Banua, Ki lah. Bujur. Sudah banyak tadi habar-habar nang kita habarakan jua gasan bubuhan pian barataan sambil mangupi, Bujur. Sambil manteh. Bisa wadainya sudah parak habis nih. Sudah habis. Tapi ada aja habar-habar kita masih. Buhan pian nyaman makan wadai, minum teh, minum kopi. Kami belum ada lagi nah. Puasa masih kita. Puasa masih lah, tapi kena dulu, kena buhan pian kami minum jua. Nah, pemirsa, kita balik pulang ke habar nang terakhir. Nah, ujarnya ada mulai kawa maambil banyu dam. Biar sudah dibuka 4 tahun nang lalu, ujarnya sabujurannya banyu dam Tapin mulai bujur kawa dipakai pada tahun 2025 ngini. Keadaan ngini marga beberapa sarana nang ada hanyar haja tuntung dibangun. Nah, nang kaya apa habarnya lah, langsung aja gin kita itihi bersamaan. Ini sagan pian. Biar sudah dibuka Presiden waktu tahun 2021, sabujurnya Dam Tapin wayah ini balum kawa dipakai bujur-bujur. Khususnya gasan manyadiaakan bahan banyu barasih, padahal adanya banyu nang tasadia 300 sampai 500 liter sadatiknya. Nang mana waktu tahun 2024 banyu barasih nang tapakai 210 liter haja sadatik, wan waktu tahun 2025 ngini hanyar kawa 250 liter sadatik. Banyu nang kawa diambil ngini jua imbah masuknya instalasi listrik, nang maulah bubuhan PDAM Tapin kawa maambil banyu di Dam Linuh gasan banyu barasih warga Tapin. Kepala Balai Wilayah Sungai Kalimantan 3, 1, Putu Edi Purnawijaya mamadahakan banyu Dam Tapin nang larut ka Dam Linuh sampai 500 liter sadatik, wan tamasuk daerah pertanian nang luasnya 5.472 hektar. Direktur PDAM Tapin Alimin mamadahakan kada adanya listrik di Dam Linuh jadi masalah wayah ini wan sudah manyampaiakan lawan buhan PLN. Baharap kainanya imbah kawa maambil banyu matan dam gasan banyu barasih, kada ada lagi masalah banyu barasih di Kabupaten Tapin. Nah, pemirsa, banyu dam tadi hanyar aja kawa dipakai di tahun 2025 ngini karena masih ada fasilitas nang balum tuntung ujarnya. Bujur banar. Jadi ini masyarakat di sana lah, semoga lah kita harap, kita berharap berataan banyu barasih di sana hancap didapatakan masyarakat. Ini supaya sehat parut kita. Amunnya banyu nang kada barasih, itu kena pencernaannya juga akan terganggu. Bujur, mudah-mudahan lancar seberataan lah. Intinya ini sudah habar nang terakhir. Kami mengucapkan terima kasih banyak gasan buhan pian seberataan sudah mengawani kita di sini, sudah Habis sudah kopinya, jar. Sudah habis ja tehnya, untuknya habis ja sudah. Duduk belawasan di muka TV hakun haja buhan pian lah. Nah, kami mengucapkan terima kasih banyak jua gasan Balai Bahasa Provinsi Kalimantan Selatan, Bahasa Kalimantan Wiki, wan jua Akademi Bangku Panjang Minggu Raya, lawan jua seluruh kerabat kerja mengucapkan terima kasih banyak gasan buhan pian seberataan. Bujur banar. Kalaunya ada kurang-kurang, maka kawan yang kena di komen. Bahasanya apa lagi? Kosakatanya napa lagi nang kita kawa ucapakan di sini, kita habarakan gasan bubuhan pian berataan. Intinya mun buhan pian senang lawan Aisyah ngini, komen haja lah, Aisyah haja, Aisyah haja. Aduh, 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 aduh. Lydia lawan Ajijah, hauran haja, hauran haja tarus. Bahigaan tarus lawan Rizky berarti nang ini lah. Nah, pemirsa, seperti biasa kita di akhir segmen ulun handak bapantun dulu. Ah, bapantun sebelum Iki, ulun dulu bapantun gin lah. Ini kita tadi kan wisata, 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 Ki lah. Nah, aku handak membawa ikam, Ki ai, ke Martapura. Naik kelotok di Sungai Martapura. Sambil bakelotok makan iwak kakap. Ahuy. Nah, wisata di Banua kada kalah rupa, gunung, laut, semua lengkap. Langkap barataan. Ulun pulang lah. Sahutiakan, Ki, pantunnya. Jalan-jalan ka Martapura. Inggih. Singgah satumat makan cacapan. Nah. Jangan kada ingat lawan Habar Banua satiap hari Ahad kamarian. Bujur banar. Terima kasih banyak sekali lagi pendengar, pemirsa lah. Bujur banar. Di Kalimantan Selatan. Nah, kaya apa ulun tadi handak mendengar. Pendengarnya kada mendengar ya, ja. Mendengar lawan menonton. Bujur banar. Terima kasih banyak sekali lagi pemirsa. Ulun Rizky. Ulun Aisyah. Sampai batamuan pulang kita di Habar Banua berikutnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan supan babahasa Banjar.